Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah Wer, to the point aja. Gue minjem duit cepet buat ongkos. Ntar kalau gue udah kerja gue ganti. Gila, kalau minjem pasti kagak lu ganti. Tega amat lu sama gue Wer. Sekian tahun kita berteman, jadi begini wujud asli lu Wer. Udah gue bagi aja nih 200, kagak pakai minjem. Kalau minjem kagak bakal lu ganti. Nah ini baru sahabat bagikan pecebong. Ternyata baik juga wujud asli lu Wer. Ya udah, makasih ya Wer. Iya sama-sama. Bismillah. Nama Toing, umur 28 tahun. Tapi kok muka kamu boros ya? Kayak mie bobokan. Namanya juga laki pak, boros sedikit mah kagak ngaruh. Yang penting kagak turun mesin. Sebelumnya, Mas sudah pernah kerja di mana Mas? Saya pernah kerja di bidang jasa juga pak, sebagai kurir. Kurir di mana Mas? Di Singebut, dekat kampung saya. Memang kampung Mas di mana? Kampung sensasional pak, Desa Rungkat, Kecamatan Blangsak. Oh berarti Mas sudah ada pengalaman kerja di kurir ya? Terus Mas minta gaji berapa kalau seandainya masuk? Ya kalau bisa sih samain aja bapak. Wah belum bisa Mas. Mas disamain sama gaji saya. Saya kan CEO. Paling masuknya DW dulu. Per paket 2000 Mas. Lah terus bapak ngapain hanya soal gaji? Lah kan emang udah tugas saya buat interview. Wah iya ya. Ya udah lanjut pak. Interviewnya udah selesai Mas. Mas diterima sebagai kurir kami di JNZ. Alhamdulillah, terima kasih pak. Terus saya kapan bisa langsung kerja pak? Sekarang Mas bisa langsung kerja Mas. Langsung ke gudang saja ya. Nanti biar di training di sana sama Pak Deleng. Oke siap pak. Kerja jadi kurir aja pakai segala interview. Lebay perusahaan sekarang mah. Ngopi lagi ah. Yang bener lu Wer. Iya dia gua ongkosin tadi buat berangkat interview. Interview di mana tuh Ing? Katanya sih di gudang ekspedisi, jadi kurir. Iya ilah, jadi kurir aja pakai segala interview. Kalau gajinya di atas UMR mah kagak ngapa-ngapa dia. Dia gajinya per paket ya kalau gituan? Lah iya, kalau lagi paketannya banyak ya dapatnya banyak. Lah kalau lagi dikit, lah dapatnya dikit. Tapi kagak mengapa, yang penting dia bener-bener niat kerja uk. Buat ngelamar Neng Bella. Nah sekarang giliran kita nih. Mau kerja apa usaha? Gue sih pengennya usaha. Usaha apaan? Nah itu yang masih gue pikirin. Kira-kira usaha apaan ya yang modalnya dikit untungnya banyak? Modalnya dikit untungnya banyak? Lah dagang sate kiong aja uk. Sate kiong kagak pakai modal uk. Tinggal nyari di sawah banyak. Kagak. Malu koplak. Yang rada mewahan kagak ada emang. Yang mewah modalnya gede meden. Kan lu yang pengen modal dikit untungnya banyak. Iya, tapi jangan sate kiong juga lah. Ya, bodo amat dia. Tadi minta saran, giliran dikasih protes. Gue bubuk juga nih tompelah. Udah, ntar juga nemu ide gua. Nah, sekarang giliran lu nih. Lu mau kerja apa usaha buat bikin Caca? Lah, udah jelas gua mah. Juragan kontrakan gitu loh. Bibir kendor. Misalnya nih ya, sewaktu-waktu ada gempa di kontrakan lo, terus kontrakan lo rubuh semua, gimana yo? Lah lu nyumpain gempa uk. Lagian masih gempa di kontrakan gua doang. Namanya juga musibah, kita kan gak ada yang tahu. Ya kalau bisa sih jangan ampe. Udah intinya mah gua tinggal nungguin Caca lulus, langsung gua lamar. Lah, ono teng no. Lah iya itu. Lah lu langsung kerjain. Iya Wer, gua kan udah berpengalaman jadi kurir. Po Marni mana nih? Po, paket Po. Marni mana itu? Terserah orang lagi lu. Yalah, di kampung kita yang namanya Marni Centil dia doang, uk. Lihat apa akun TikToknya? Marni Centil 92. Ilok apa? Baru tahu gua. Lu langsung bawa paket banyak itu, Ing? Iya dong, biar cepet-cepet kaya gua, Wer. Biar bisa langsung lamar Bella. Tahu lah, sepaket 2000 perak, kapan kayanya? Jangan dilihat dari 2000 peraknya, Wer, tapi lihat dari 2.000 rupiahnya. Sama aja itu meden. Kira-kira ada paket bini gua kagak ing itu di situ. Nama bini lu siapa, gue lupa, Uk. Sri Rinjani Wahyuningsi bin Karim bin Ulo bin Damsik bin Jinul. Buset, panjang amat. Panggilannya aja, Uk. Sri Rinjani lah. Paling kalau ada isinya bedak, kalau kagak tisu magic biar kau kuat di bale. Kek. Ini pembarnya mana sih? Dah. Keburu sore ini gua. Dia bayar COD apa pay later? Bayar COD nih dia. Talangin dulu, Er. Kelamaan ini gua. Berapa duit? 250.000. Buset, paket apaan itu? Sampai 250.000. Paling juga skincare, kalau kagak sex toys. Wah. Udah buruan. Paket gua masih banyak banget ini. Iya. Nih. Oke, thank you. Yaudah gue lanjut lagi ya. Dadah, Doer. Coba gue baca paket apaan ini dia. Bikini pantai dan G-string. Lah, coba ini. Pemarni mesin G-string wear sama bikini. Mau berenang di mana ini dia? Pantai jauh-jauh banget. Wah. Anu kali, nungguin hujan sampai banjir baru bisa berenang pakai bikini alias gupak. Kek. Lah, harganya 150.000 wer. Ya, kena lo ditipu toing. Serius lo? Ya ilah, masa gua goro. Lihat aja tuh. Bener-bener udah gigi curut. Abis gua ngkosin 200, masih dikadalin aja gua ya. Gua sumpahin keder apa nyari alamat. Assalamualaikum, paket. Mang, paket positif nih. Hah? Kemana? Buset dah, paket mang, paket. Saya nganterin paketannya positif nih. Ada kagak orangnya? Siapa nyari positif? Iya, saya nyari positif mang. Soalnya dia mesen paket ini. Oh, dia minjem jaket. Buat apaan dia? Astaga dragon. Kalau udah dibayar mah langsung ketinggal ini. Gua ketik aja deh. Nih mang nih. Oh, lu nganterin paketan bini gua. Ngomong apa ing dari tadi? Dah. Bodo amatan ah. Berapa duit itu ing? 65.000 mang. Hah? 15.000. Mesen apaan dia? 15.000. Yah, kagak kelar-kelar ini mah. Tuh kan bener 65.000. Soalnya bini gua nitip duitnya pas bener ini 65.000 ing. Ya udah nih paketnya nih. Orang mah lebihin kayak 2.000 apa goceng biar gue semangat. Hah? Lu jualan basreng? Lu sebenarnya tukang paket apa tukang basreng ing? Tukang kentut. Buset, tukang tutut. Kagak danta lu ing. Kira-kira apa nih isinya ya? Gue bongkar ah di dalam. Alhamdulillah Pak, Bang Toing udah diterima kerja. Alhamdulillah. Kerja di perusahaan mana dia, Bel? Jadi kurir, Pak. Hah? Kurir? Bapak kira kerja di kantoran. Dia kan cuma lulusan SMK, Pak. Mana bisa kerja di kantoran? Bapak heran sama Toing. Ada yang mudah, tapi dia maunya yang susah. Maksudnya, Pak? Bapak pernah nawarin dia buat kerja di perusahaan Bapak, tapi dia kagak mau. Itu yang spesial dari Bang Toing, Pak. Dia nggak mau hidupnya bergantung sama orang lain. Emang Bapak bukan orang? Bapak kan calon mertua idamannya dia. Udah biarin dia berjuang dulu, Pak. Ya udah, terserah kamu aja dah. Bapak cuma mastiin kalau kamu sama Toing bisa hidup bahagia. Iya, Pak. Bella pasti bahagia kalau hidup dengan lelaki yang bertanggung jawab. Udah pinter ngomong ya, anak Bapak.